Nizana UEFA Champions League season kalmeka semi-final second leg match nanung zo khelin Bayern Munich in PSG an mikhuala kha match kha tuntuma hian kan thlir le dona kha match ha thil thleng soizui lo tak mai red card tur chungchang an ti le penalty tur chungchang an ti te po kha dana tangin chiang zokin kan soizau dona match referee khan Thutlukna asiam dik rengem ti te po chiang zokin a hriat thei tura kan ngai ani he match hi Bayern khelmola khel ania ma se mi khwal team PSG hi an tlang nel ngala bultran thazok nunglu tuka khel ma sajok an ni chumi ra chu an seng ngal reng boka athiam ema wanga Maradona ming an choitir Maradona anti kharas kheli an fingzeta chet lain ama vengtu Bayern center back Upamecano a hruai chuak te te ya passing skills sial takle training puilutuk speed sang taka chhun zomin Bayern tlar nung apal le peka Upamecano an a cover phak to lo kharas kheli hian Bayern goal lama akhal nuin vengtu nei lo Dembele apasa France forward tan pet goal lo na chi po anilawa chutiang khopa chance tha chu Dembele hian chiang zetin a pet goala minute thumna laka PSG-in ma an hruai ngal de rani first leg a goal nga goali in PSG hi an chakto boxia chu wangin in khel pahni belbomin PSG hian goal ru goali in ma an hruai Bayern in goal an mamo tamta sota ma se an khel chia an game ngedle smooth tak thin kha an khel chuak lei thei lova PSG la an nung thavet vet boxi France champion hian an counter le thina Bayern an che boy le thin company naw te hian ti sual an nei tama ball pass film khurlo chance om thei tura ti that luan thlin tak lo an nei nuala Olise po ain siam thamai thei lova ati sual le thina ni PSG an taima a Bayern player te an press na sasia defensive le offensive a PSG player te an tang rual tha a an taima tak zet Bayern tan a har sat pha hlea ball pass zungzung angai German champion hen an du angin in khel an thunun mai thei rawani ma se an khel retial tiala Bayern in an zia an chhuwa tana PSG laka in khel an thunun na tial chance po an siam vele theita a ma se amor an bok fu lei theilo Luis Diaz an targeta ball ada lote Michael Olise pet goal pon lama chuak ta chia te Jamal Musiala an apel goal to don emoti lain PSG goalkeeper ina adan sakman te Jonathan ta an first half top don naya goal lama atau goal zona kaltalo chia te kha Bayern tan chuan ui tham atling zela chumi pia lama handball chungchanga yellow card choi to PSG left back Nuno Mendes kha Bayern lamin red card choi tura an ngaya double yellow card kaltlanga red card phorna ningei tura an be sei ma se Conrad Laimer zo kha referee in thiam lawa ngain handball masa a angaya PSG left back in red card a choi tura Bayern in an be sei lain Bayern zo khian free kick an choi ta zo kani annuwa Vitinha an ball a clear tur an mani penalty area chunga tangin ball a pe chuaka ma se chu an mani penalty area chunga om vek Zone West bana chiang seta pet perin Bayern player le fans an phungal duala an pharngal suau ma se match referee in VAR aron du lova handball chungchanga penalty tur anilo ti in Thutlukna asiama Bayern in penalty hlo chu anin be sei lain an be sei pek an nilo PSG point goal khung bel na rem chang farsa fa hian an neya ma se an hmang tangkai tabik lova Zone West atau Manuel Neuer save phei kha chu pui takani Manuel Neuer wang lai class tak kan mule ani PSG hian an khel tha goal an khung po kha an phu hle a chan chu an ti tha em maya ma se penalty an choi lo ero an van nei ati thei chu wangin farsa fa big chuan PSG hian an khel that pia lama an van nei tela Bayern hi an khel that tok lo ba ka an van duai tel farsa fa hian match referee khan in khel ati thiman lekleka Thutlukna maklutu khan khovel be sei in khel munom big om thei tur a met mit leklek ma se team pahni an thashim shema an thei top tak mek meu an chua bok nen farsa fa goal kha chau alu chungin in khel munom kan mu ani second half a Bayern in khel an thunun chun zoma PSG in ball an chanin lawom an siam vele thin bok Bayern in goal an mamo hle chungin an khel dan phungpa ngai ti danglam an tum lawa an khel thiam dan an belsa mangin na zoka nortumin an khela ma se PSG in first leg a an ti lo defensive game an khel ve te thlata counter attack a na sazokin anin ngatani PSG player som pakhat zinga outfield player som zinga panga an tlan chuak thui du lawa an tlar hnung ti phui turin second half a hian in ven lama anin sorbing na sa a PSG hian ball an chana an attackin an player panga aya tam an chuak meu lawani
first leg ka khan PSG hian ti sual lian tak an nei chu gol nga gol nia ma an throi hnuwa in ven lam an ngai tha kha nia gol ni an chua belani kha thila khan Spanish manager tha Luis Enrique hi ain zir fing nga la second leg ka hian second half a big phei chuan ama zong a in ven angai poimo atifu tareng boka Bayern hian attack chiam thin ma sela PSG tlar nung an supo play theilawa ball an rol fu ve deuh tum point an chep fu zel chu chuan Bayern tan chet lak ati harsa a Bayern hian thatakin amor an bok lei theilawani hetiang kara hian targeta ball pet ero an nei vele zeu thina PSG goalkeeper in alo dan sak vele thin bok nen Bayern hian an mamo goal an sual chuak lei theilawa PSG-in attack tur lam da tlem taviau ma sela Karas Khelia le Desire Duete pahni ringot po Bayern tlar nungtan boipui thamin an che thei zela goal an khung bel teu thin hle abikin Karas Khelia atalna zuala Bayern tlar nung player te a phar kwaltir na sathin Luis Enrique an defender Lucas Hernandez ben sachanga alutir nuwa an left back tlanchak Nuno Mendes a striker tir dai maya beisei lo dewin anaute a sik soi Mase Mendes si a striker Rayman lava ain hliama wangin lak chua ania mayuluan athlakani Bayern lama hian beisei san Michael Olise a chefu lo tluan ati theya thataka ati soitur omve bok masela tumdang angin a chefu tok lova ti sual anei tama a ball ken a nge tok lo fowa hun poimua ball a pe chuak tlai le thin bok a pe chuak thatok lo fo boka ama a beisei na om asang to sia chu chu PSG laka hian second leg match pi ka hian a phak ta lo ani bere Luis Diaz omtalo phese chuan Bayern goal bo analo sotin arin omani Hurricane la PSG defender ten anveng thiam fuwa remchang anei lei theilawa mase hun top don nei minisum ko palina chiang zetin clear chance anei masak ber gola achantira Bayern sipur asut hemi nu lokhian PSG captain Marquinhos san hun khoral na zongin ana achuan lama minute nga chau additional time ani box si Bayern player ten referee hna hun pek bel an ngiat Mase referee in minute nga pel nu rei lova Bayern in final third bora ball an chan line a ham top tamia maya Bayern midfielder Joshua Kimmich in sum zo lovin match referee a an khum zui chiam maya yellow card a choi pha nge he match a hian first leg angin goal a lut tam lova goal khat ve ve khungin team pahni thei anin ne to kani Mase in khel munam kan muta thawa first leg ang emin munam lo ma sela in thada theimia lovin team pahni anin siam tona kha khan ati mu nom he me cha hian Luis Enrique naute chaktum lutuk in ven pui konga antai mak zia kha turu takania Bayern in ball an chang tam si PSG in tangrual thaim chungin Bayern attack an venga khata Paris cup ro puina an press dante mun all an no kha chak zia te Bayern player ten ball an pass theina tur angle khar zonga an lo om nok thiam zia te kha Spanish manager Luis Enrique tactic mana an attacking lam lo da thata po ni ila an defending kha zir fe tham atlingani tuntum chu hun tam bera uluk taka in veng chunga countera in ngat an ni boka player of the match center back William Pacho thlan ania a om le Pacho huai sen ziale in pek ziate timing dik thin ziate kan munuala a huai sen lutuk awangin na takin ain hliam teu hle nge tlar nung alaya adin pui Marquinhos ain atangkai zok ati lo thei lawa tlar malama Karas Khelia atangkain atal na viona a Pacho an player of the match adong ta zok hian PSG tlar nung rimzia atifia ome team pahnia mason na chu an tlar nung aphui zual ta ve ve kha ania PSG phei chu an clean sheet teu hle Luis Enrique an second leg match khel main first leg ka goal li kan chua mason na tur kan nei ati kha mu thein an mason na alantir ngala Bayern Munich tun seasona goal khung war le thiam mai European top 5 league club a phei chuan gol khung tam ber ni mek laka PSG hi thatakin anin veng theya Bayern attacker ten an nor pop play theilawani kha Mase Bayern kha an thae maya Luis Enrique point che sual theina an ni hriain ati zen lo danin thataka in veng chunga counter attack in nga athlang ta hial ania Mase Thutlukna siama ati sual lo chiang hle he me cha hian team pahni hi ball chan tam lama ti lo chuan anin thlau lo hleya voisom panga ve goal shot nain Bayern in targeta voinga an peda PSG hian targeta voi riat an pe thunga anin thlau lo viawani ball chan tam lama ero anin thlau hleya Bayern hian voi zanga somsari pasari ball in passin za somruk pahni ball an changa PSG hian voi zani somnga paruk ball in passin
za somthum pariat chau ball an changani Bayern hen base an phak lo na chu attacking a ania base angin an goal bo an tok lova ti swal an nei tam laklo deuh dewa thil ti an nei tama chu chuan an chan ati chezual PSG ero attacking la defending a an thaleya attacking a an niam chuang mi lova an goal nor an ngain alana renga an defending a thata shot bok chu wangin first leg atanga kan te chuan Bayern ain PSG hian a thalama ma sonna an nei tam zoka chu an chak chan lian bera angai thei ome engpo ni sela match kai shwai tu referee kha soisel ani kum khwa don ti achianga khami chuma referee kha chu an tireng to don a chan chu a thutlukna enge moza ta khan Bayern tana nat vongvong na tur aoma chu wangin abik takin Bayern tan chuan ngai nat lo kum khwa tur referee zinga atel ngei ome he match kai shwai tu referee hi Portuguese referee João Pinheiro ania kumsang ni samparuk atanga FIFA hnuaya match kai shwai chan UEFA hnuaya referee da sanber te zingami ani hian soisel a hlo chan ber chu PSG player Nuno Mendes laka red card a phor lo le João Neves handball chiang zet penalty ni ngei tura ngaya Bayern lam penalty a hlo chhuatir du lo wang ania in khelaya a thutlukna then khata Bayern player te lom lo na tam taka oma Bayern player in sum zo lo ka choi pha te po an om pokani ma se PSG chakchana referee pu adik big chi lo theyanga PSG hian tlom an pumpel theina chan pakhat chu an khel that wang ani Bayern in farsa fa khan penalty hlo chuakin pet goal ta sela in khel adanglam zual mai thei chumi chance chu aoma ma se chu thil ni thei ani wangotin PSG hi referee awangin an chak ati thei ngot big lo an khel tha an thiama goal po an khunga chumi pialama referee thutlukna then khat antana thazongin athleng tel bok mai chau ania PSG hian an khel that wang le an van nei tela wangin final an lut ti ta ila adik ber mai ome engpo ni sela thil theng soizui hlo kim chang taka kan soizaw main he match kan tel thil then khata kai talokila PSG hian record thar siamin France club zinga Champions League ka season zona final lut thei masaber an nia ama in semi final season zona khel thei masaber record an siam to bokani PSG hian tun season Champions League ka hian gol somli pali an khung tlingta a Champions League history a season khata gol khung tamber record sang khazekwa somkwa pakwa sangni season a Barcelona in gol somli panga khunga an siam kha PSG hian gol khachawin an phak lota a final a gol an khung dana zirin PSG hian record thar an siam theidon ta ani sangni sompasari somparia season nuwa PSG hi Champions League ka champion lai final in pet kai le thei masaber an nia sangni sompariat Real Madrid nuwa PSG hi hetiang thleng le masaber an ni kharas kheli hian season kal meka Champions League B ka hian knockout stage B ka azona match sari chung golemo asisemo neiji masaber ania UEFA Champions League ka record thar asiamani kharas kheli hian nikum January thla kha Napoli atangin PSG hi apana nikum February thla a PSG tan Champions League ka debut match a khela khatatanga chut khan Champions League ka hian kharas kheli hi goal lu na tura in rol tamber dot tu goal contribution nei tamber dot tu ania ani aya goal contribution nei tam chu Hurricane chau hiniin goal contribution somni pani anaya kharas kheli hian goal contribution somni pakhat anayani he match khelzo ani hian PSG ka shwetu Luis Enrique hian soin hriat rengtla kantonga attacking ain defending athata jok Bayern laka kan nungchang zia kan lantir kha athatak zet Champions League ka season zona final kan luta hi kan lim hle hemi thleng tur hian harsa tam tak kantonga kan beina sa Bayern khan level sangber angin football an khela team pahnin in anna kan nei chu press na jok ni kan du ve na kha ani tuna changa ni ni chungin ka birthday kalom theidon boka ka hlim tak zetani hein elna hian bung dot le final kan kaita ania he thil pek hi min tran tu fans te hi pe kan du ani ati ani Bayern ka shwe tu Vincent company hian soive bokin first half kha kan ti tha a Paris lam kha anin veng thatak zet boka second ball an veng thazual unactive rem hleya khati chung khan mun lawom kan lua phak thina ma se anni khan amor bok na tur sot kan nei tur kha kan nei theilo dan tur andap ngara atopa chuan khingpui thalatuk laka game how tak zeta atlom zoka kan tangta ani Paris kalom puye
kan tan tung season a Champions League chu azauta a ma se chance dang ala in her chuak le dona chu keima chuan min chau tu po ani ati ani handball chungchanga dan om ka hria a ape tu kha a teammate ani emo khingpui player ani emo khatiang kha chu handball ngei ani kan tan awan doi thak tak zetin match referee Thutlukna chungchang asoi zuya PSG left back Nuno Mendes a handball referee in a haider tlat alom lo thu asoi tel bokani he mecha thil thleng zinga soizui lober Bayern na jual na ber ni bok chu kan soilan jok to red card tura an ngai red card phor ni ta si lo le penalty tura ngai penalty ni ta si lo kha ani heng thil pahni hi chiangkwang deuh lekin lu chil talokila thil thleng masa jok chu Nuno Mendes bana ballin aper kha ania Bayern player Konrad Laimaran a oma ball a siam rem hnuwa malampana tan puitumin chet ala a chuta chuan ama veng tu Nuno Mendes bana ballin aper zui kha thil thleng kha kan en chian chuan Bayern player pathumin malampanin an counter attack lai ania PSG defender Mendes bana ballin per lauta sela Bayern khan mun all zau taka ball lu puin goal hial an tho chua chance asang leya mase referee in Bayern jok free kick a choi tirta ani Bayern lam an hoi hai leya referee in Bayern player te hnena Bayern player Konrad Laimara bana ballin aper masa zoka Bayern lam an handball masa zoke atia Thutlukna asiam chan ashil fia mase replay kan en le chuan Konrad Laimar a handball lava Bayern player tu laka ma handball aom lavani chuwangin match referee khan thil thleng nilo thil thleng emo ati mangin Thutlukna asiama hun poimo in khel tidang lam theitur khop hun bi ka ati lo tur jok ati ani VAR duty an oma aron du boxi lava Bayern tan chuan van duaina PSG tan chuan van neina ani ringot maya engwangin nge kan ti chuan thil thleng kha ani dan tak atanga Thutlukna siam ni don ta sela PSG left back Nuno Mendes kha yellow card choitir turania ama a yellow card a choi to awangin double yellow card kaltlanga red card choi turani Nuno Mendes khan ataksa atanga chuak zongin aban acheta chuta chia chuan ballin abana aperania Bayern attack abanin adang chat ani bere chuwangin handballa chiar ngei turania 3v3 din muna an din lai Bayern attack lai ani awangin thil thlen hun kha a serious le dana chuan disciplinary action huam chunga khingpuiten an attack ti thuan obzonga ball lo khoiper kut emo ban emo a ball lo to chu yellow card choi ngei na turani ti aoma chuwangin dana tang chuan Mendes kha handballa chiar turania Thutlukna dik tak tur chu Bayern khan free kick an hlo chuakanga Mendes khan yellow card choin ama a choi to nen double yellow card kaltlangin red card a choi turani chu dan an man meka ainzia dan atanga Thutlukna siam dan tur ania mase referee khan atisual ta sia atur tu chu Bayern a hlok pui tu chu PSG anita ani farsa fa vek thil thleng dang le lian tham tak chu Neves penalty choilo chungchang kha ani PSG-in an mani penalty area atanga ball clear an tumna lama an midfielder Vitinha an ball petin a thianpa Neves bana penalty area chunga aom line a pet pera ball in direct in Neves bana aper IFAB dan football dan pui kan ti thin kan en chuan handling the ball ti chunga khan tumreng wangin ti luina in akute mo in abane mo in bola tokem ti en turania player in ball atau emo apet emoa a teammate kuta emo bana emo ballin aperani chuan handball tu player chuan ati luiwang ani lo chuan handballa chiar tur ani lova handball offense a ngai tur ani lo ti ani hemi point atang hi chuan Neves si afilima angai thei ti chuan football dan pui IFAB ina asiam atang bokin point danga ainzia dan chuan player in a teammate kuta emo bana emo apet perani chuan ball kal kha khingpuite gola direct a lu thei tur ani lawa emo ball kala tangin tuin emo goal a khung zui ta ngal ani lo chuan handball a chiar tur ani lo ti ania an dan man me khi amak hle chuwangin dan atang chuan match referee khan Thutlukna asiam dik ta thlap maya kha wang khan VAR po ain rol talavani Vitinha an ball apet chua khan Neves khan aban afu aring mia lavin arin oma mase afu siani khatiang kha thil thlendan ani chungin dan buwa ber ball kal kha khingpuite gola direct a lu theitur ani lawa emo ball kala tangin tuin emo goal akhung zui ta ngal ani lo chuan
handballa chiar tur ani lo ti te ani ta sia he dana wang hian huaisen takin referee in Thutlukna asiam ta ani bere hetiang ani chung hian pandit le footballa miril tam takin hrethiam lovin pomhar antia dan mak takani anti zui hial hetia an soi zui hi amak ran lova achan chu thil thleng le dan me belin an dan man mek hi alo mak ve em bokani Chris Saton phei chuan ti hian a soya khatiang ani chuan ball ipet theya ball chu bo ruaka aum line i beng thei boka i chum thei chumi awang chuan penalty i choi lowang atia Saton hian referee in penalty tur ani lo ati kha dana tangin dikin langma sela a hrethiam thei lovani Michael Owen point soin hei hi chu Thutlukna lian tham takani mumal zoka an endik lo kha amaka oi har sa takani hetiang levela hi chuan khatiang ang thil thleng thil big ang te kha chu in khel tidang lam thei ania keima chuan thil thleng kha achiang to ka VAR kal tlangin an en non ngei tura kangai VAR rondu lo kha thil thalo takani he thil hian match result mai ba ka champion no moi choi tur thlengin a ngong thei atiani engpo ni sela he matcha hian kan lo chik hlom emo chu PSG goalkeeper khan ball apet chu apiang deuh tho avelam sira apet out deuh zel kha antum dan tak ani rengem ti te rilruwa aoma stadium chunga fence pungkhom thom that zia ngai tu khan mitam tak tan chuan zam na tham atlinga ma se lunglian Luis Enrique le anaw te kha an zam mi alova pressure ngam hle lo tan chuan he match hi khel that lo pha na tham ani ma se mikhwal chanchang PSG hian final an luta ania final a English club Arsenal an ma chon don final match hi Budapest a Hungary a me ni samthum zana darkwale achanvea an khel don ani final match khel tur Arsenal hi league face a khan match riat an khela an chak veka table a pakhat na ni in knockout round an in hlang kaya round of 16 a goal thum goal khata Leverkusen paltlangin quarter final a Sporting sikhat fine an paltlang leya semi final a Atletico Madrid goal ni goal khata paltlangin final an in pet kaya niya tuna UEFA ina ranking asiam thar bera Arsenal hi pasarina anniya anni hian season lemta khan Champions League a semi final an in pet kaya tuntuma final a an ma chon tur PSG hi nikuma semi final a an lo ngam lo to ani Arsenal hian Champions League a hian an thlen san ber chu sangni panga sangni paruk season khani in final an in pet kaya ma se atlom zoka an tang final khel tur dang PSG hi league face a khan an che thalawa match riata voili chau chakin voini an tloma tebula som pakhat na ni in direct in round of 16 po an lut phak lova playoff round an khel angai pha ma se playoff a golnga golin Monaco an paltlanga round of 16 a Chelsea goal riat goal nia paltlang lein quarter final a Liverpool silifain an paltlang leya semi final a goal ru goal nga in Bayern Munich an paltlang le ta boka tichuan final a Arsenal an ma chon don ta ania PSG hi tuna hian UEFA coefficient ranking a pathumna ania Arsenal a in ranking a an sang jok anni hian season lemta khan final a Inter Milan an ma chona final match mani sela Inter Milan attack shapin goal nga te meu an khunga final match a singa fain an chakani PSG hi Champions League a hian voi khat an champion towa chu season masa an champion na kha ania tun season a hian champion le ngei tumin tran an kho meka champion be seina po an nei sang zui ta zel ani ole khatichin khatun tuma kan topic kan soi jaw theina chu nile photro se